Pues
Eran 5 de Atlanta. Ahorita el que queda en Cleveland y el bacán queda en Brasil. Y quedó alguien por ahí de residuos que todavía viven porque no había y absorben a compacto. Y cuando adquieren compact
aunque no tengan los papás, de todas maneras, la vida es por mis padres ya. Ahorita el que queda en Cletan y el Bacán queda en Brasil. Y quedó alguien por ahí de residuos que todavía viven porque no había ya estamos